Prenez cette lettre. Allez à Paris. Allez à la cour et faites votre fortune. Je me demande ce que vous diriez si je vous racontais une histoire d'amour. Une intrigue d'amour? Ah non, non, de politique, je le crains. De la politique? Madame Bonacieux a été enlevée. Elle a intercepté une fausse lettre soi-disant de la reine pour attirer le duc de Buckingham dans un guet-apens à Paris. Le roi excité par monsieur le cardinal a fait un éclat terrible. On ne cache rien au cardinal. La France va payer d'une guerre le refus de son roi. Ou alors d'amour? Qui est ce gentilhomme? Votre nom, monsieur? Chevalier d'Artagnan. Vous êtes prêt à tout? Tout. Oh, monsieur, quelle gratitude! Vous êtes trop dangereux, chevalier. Elle ne me plaisait pas, elle enivrait. Je suis amoureux. Eh bien, méritez donc ce prétendu bonheur. En amour, chacun pour soi. Porthos, Porthos, Aramis et D'Artagnan. Le champ d'honneur est à vous. Je suis mécontent de vous et de vos mousquetaires. De si loin que je vienne, ce n'est pas vous qui allez me donner des leçons de conduite. Vous êtes accusé de haute trahison. Mon cœur est mousquetaire. Vous êtes brave, mais vous téméraire. Et maintenant, place au théâtre. Je vous dis que la reine ne m'aime pas. C'est un démon. Recherchez la langue. Battez-vous jusqu'à pouvoir. Battez-vous d'autant plus que vos duels sont interdits. Empêche D'Artagnan et ses amis d'atteindre Londres. Quelle folie! Tu as mon secret, tu mourras! Elle ne vous aimera jamais. La vie d'un homme d'épée ne pèse pas bien lourd. Je suis trahi de tout côté. Soyez braves pour deux raisons. La première, c'est que vous êtes gascon. La deuxième, c'est que vous êtes mon fils. Quand on l'arrête, il passe. Je veux aller. Je veux. Quand on l'attaque, il tue. Elle a un homme qui sera tué pour moi. Son nom? D'Artagnan. N'oublierai pas ce nom-là. Je ne veux pas mourir. Que j'aime autour de moi cette gourmande agitation. Tous pour un et un bâton, tous. Vous avez dit trois. Il me semble à moi que nous sommes quatre.